Siemanko, z tej strony Paweł, witam Was po dłuższej przerwie. Sezon 2023 na zbieranie poroży się rozpoczął, więc powoli ja też zacznę spacerować, ale zanim to zrobię, to chciałem Wam opowiedzieć, jak to w ogóle jest z tą pasją do zbierania poroży. Opowiem Wam, jak to u mnie się zaczęło oraz powiem Wam też, jakie są spostrzeżenia moje na temat innych zbieraczy, także zapraszam. Nie ma szans, żebym to powiedział, nie? Trudno, będzie dobrze. Mam nadzieję, że tej wycinki tam nie będzie tak słuchać na filmiku. Nie wiem, jak jest u Was, ale tutaj to jadą po prostu, co drugie drzewo jest zaznaczone i jadą tak z wycinką, że to się w głowie nie mieści, no ale co zrobić? A więc, jak to wszystko się zaczęło? No, gdzieś około 9-10 lat temu mój tata był na spacerze w lesie, no i przyniósł do domu poroże. To poroże. Taki piękny 12-taczek. Przyniósł to do domu, no i ja mówię, co ty to masz? To jest róg jelenia? Naprawdę, my wtedy nic nie wiedzieliśmy. No i zdziwieni wszyscy, że co u nas są jelenie, ja tutaj mieszkam kawałek pod lasem, no i w życiu nie słyszeliśmy, że tutaj u nas są jelenie. Poszliśmy z tym porożem do dziadków, pytamy się ich, czy oni kiedykolwiek widzieli tutaj jelenie. Też zaprzeczyli, że nigdy. No i zaczęliśmy tak z tatą chodzić po lasach. Naprawdę w takich głupich miejscach żeśmy chodzili, jakieś grapy, takie kompleksy leśne, że no jeleń tam nigdy nie był. No więc na samym początku było naprawdę ciężko. No i tak chodziliśmy i chodziliśmy, oczywiście nic nie znaleźliśmy, nie mieliśmy rozpoznać tropów, nie wiedzieliśmy, jak bobki nawet jelenia wyglądają, no, ciężko było cokolwiek znaleźć. No i pewnego razu była taka śmieszna historia, objechaliśmy cały las i zostawiliśmy samochód z drugiej strony, była to niedziela, no i gdzieś mieliśmy do zrobienia gdzieś około 28 km, no i stwierdziliśmy, że dobra, idziemy, szybko to zrobimy. Nie wzięliśmy sobie wody, nie wzięliśmy sobie jedzenia. No i tak idziemy przez całą drogę, strasznie się napieprzałem ze swojego taty, bo on się tak wkurwiał, że niczego nie znajdujemy, a dla mnie to było przyjemne w ogóle przeżycie, razem żeśmy szli, było bardzo przyjemnie. No i na 26 km panowie tam jeździli na krosach, też przy takim śniegu jak jest teraz. No jeden się tam wywrócił pod tą górkę, próbuje tego krosa wyciągnąć, mój tata siedzi na pniaku, ja się strasznie śmiałem. I on tak patrzy na nich, mówi, ale są głupcy. No i taka chwila ciszy, patrzy się na mnie, ale tak głupcy jak my to nie są. No i my wtedy sobie uświadomiliśmy, zrobiliśmy 26 km w niedzielę po lesie, jak jakieś kretyny, nie wzięliśmy sobie wody, jesteśmy spragnieni, 2 km nam zostało do domu i jeszcze musieliśmy potem pojechać po mój samochód, który zostawiliśmy z drugiej strony lasu. Więc nie wiem, kto był głupszy, czy oni, czy my. No i 3 lata później, około 6-7 lat temu, zauważyłem, że ludzie wrzucają filmiki na YouTube'a. Normalnie zbierają poroża, jest to ich pasja, takie znajdywali. Pokazałem to tacie, że patrz, no, oni tak zbierają normalnie te poroża i to naprawdę dużo osób tak robi, nie? No i zaczęliśmy zdobywać wtedy jakąś wiedzę na ten temat, jakieś doświadczenie. To był taki rok, że mój tata wtedy więcej pracował, nie mógł chodzić ze mną na poroże i oczywiście tam była coraz szpila wbijana, że zobaczysz, nic nie znajdziesz, no na pewno Ci się nie uda, możesz iść, ale nic nie znajdziesz. W sumie to teraz tak jest, także nie ma to jak rodzina, prawda? Pewnie znacie temat. No i w końcu się udało, tak? Tym razem ja znalazłem takiego 12-taczka, ciemniejszy, już taki troszkę ładniejszy niż znalazł mój tata. Ucieszyłem się naprawdę, to było jak kamień z serca. Tyle chodziłem, tyle kilometrów i w końcu mi się udało znaleźć. Oczywiście on nie jest świeży, był zeszłoroczny, ale był w takim błocie, w takim bagienku, więc bardzo dobrze się zachował. Także tym razem mi się udało, naprawdę uciecha. No zresztą wiecie, jak ci co chodzą za porożami, gdy się zrobi dużo kilometrów i się w końcu znajdzie jakieś poroże, to nie dość, że adrenalina jest duża, to jeszcze przyjemność z tego jest naprawdę ogromna. Później z każdym rokiem już było coraz łatwiej, gdzieś to 6-7 lat doświadczenia pomogło w tym, że w każdym roku gdzieś się jakieś poroże znajduje. Jest to teraz dla mnie mega przyjemność i robię to z pasji. Zawsze wyczekuję na ten moment końcówkę lutego i marzec, zabieram sobie gdzieś jakieś wolne. No i jestem sam w tym lesie, teoretycznie sam, bo tam z tyłu panowie zaraz żyłują, ale można się wyciszyć. No i chciałbym, żeby to dla wszystkich też takie było, żeby po prostu się przejść na spokojnie, a znalezienie poroża to jest taka nagroda, ale najważniejsze, że obcujemy z naturą i zachowujemy się w lesie odpowiednio.
A więc to są dwa najważniejsze poroża w moim życiu, czyli pierwsze znalezione poroże przez mojego tatę, od którego wszystko się zaczęło, oraz pierwsze moje poroże. Życzę wszystkim, żeby każdy w tym roku znalazł dla siebie poroże, no i do tych nowych, jak i też starych. Wiadomo, panują jakieś zasady w lesie, więc nie gońmy zwierzyny, nie chodźmy gdzieś tam. Ja słyszałem już kilka razy, że w 8 osób, no to wtedy jak taka hołota wejdzie do lasu, no to naprawdę może zrobić dużo hałasu i wystraszyć po prostu zwierzynę, więc są jakieś zasady, których trzeba przestrzegać. Ma to być dla nas przyjemne i nie musimy się wcale ścigać, bo to nie o to w tym chodzi. A i korzystając z okazji, wbijajcie też na mojego Instagrama, wrzucam tam różne ciekawostki oraz więcej informacji z moich wypraw, jak również do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Będę starał się więcej tych filmików wrzucać, także bądźcie na bieżąco. Każde hobby ma swój początek, tak wyglądał mój. Możecie napisać w komentarzach, jak wyglądało to u Was. Napiszcie mi, czy równie dużą niewiedzę mieliście co ja. A tymczasem ja się będę z Wami żegnał i widzimy się już w kolejnym materiale. Do zobaczenia, cześć!